Es un festival que ha estado año tras año abocado no solamente al encuentro literario, al encuentro de pensamientos, de sentimientos, sino también a encontrarse los poetas de nuestra nación, poetas internacionales que también han venido y han acompañado desde sus diferentes países y continentes a el Festival de Poesía de Venezuela, en su edición número 17, que se realiza el día de ayer. Tuvimos la gala inaugural y vamos a estar pues, hasta el próximo 23 de julio para compartir no solamente con los que asistan de manera física a los diferentes espacios donde se realizarán los recitales, sino también a través de las diferentes plataformas digitales que se han dispuesto para disfrutar de cada uno de estos espacios. Agradecemos, por supuesto, la presencia de todos ustedes, a quienes también nos ven a través de la página en Facebook, en Instagram y en YouTube del Festival Mundial de Poesía de Venezuela. 70 poetas internacionales son los que han estado concentrados desde el día de ayer para darle continuidad al primer Congreso Mundial Poético que, bueno, ya fue impulsado y ya fue, digamos, difundido por todas las plataformas del mundo de la poesía. Son 30 poetas que estarán distribuidos en toda nuestra ciudad capital para estar activamente en los diferentes eventos y adicional otros poetas, más de 200 que estarán desplegados por diferentes regiones de nuestro país para estar presente en diferentes recitales, actividades académicas, presentaciones de libros, foros, talleres y galas, sobre todo en el tema académico, porque uno de los grandes logros que se obtuvo en la edición pasada del Festival Mundial de Poesía de Venezuela fue la creación de la Escuela de Poesía, un logro importante que se logró consolidar gracias al movimiento de poetas de Venezuela y, por supuesto, el impulso que se hace de la letra, de la poesía, de la escritura y del pensamiento libre de cada uno de nuestros jóvenes y muchachos que están en los diferentes espacios. Tenemos hoy, ya ustedes lo ven aquí, pues una gala importante que nos va a estar acompañando durante las próximas horas. Pedro Ruiz, quien es el poeta homenajeado y que estará también difundiendo algunos de sus pensamientos, con el río en la espalda, entre otros. Gracias por acompañarnos y por estar presente en nuestro espacio. Vemos también al poeta Tarek William Saab, quien va a estar también acompañándonos, Antonio Trujillo, parte de sus recitales que hoy podemos estar disfrutando, William Osuna, Gustavo Pereira y Luis Alberto Crespo. Queremos invitar a todos, por favor, a colocar sus teléfonos en silencio para no interrumpir este momento especial, porque una de las cosas más hermosas que tiene la literatura, el texto y la poesía es encontrarnos en esos diferentes pensamientos ambiguos y no tan ambiguos, pero que nos llenan de profundas reflexiones en muchos casos. Queremos presentar de inmediato, para iniciar este recital que realizamos aquí en nuestra casa, para todos ustedes, a Pedro Ruiz, el poeta homenajeado. Nació en Trujillo, aquí en nuestro país, poeta, cronista, periodista, fotógrafo y promotor cultural, y también fue director de Cultura del Gobierno Bolivariano de Trujillo entre los años 2000 y 2008. Fundó la Bienal Nacional de Literatura Ramón Palomares y el Fondo Editorial Arturo Cardoso. Ha ejercido el periodismo cultural en diarios y revistas y fue cofundador de la Red Nacional de Escritores de Venezuela. Maestro honorario de la Universidad Nacional Experimental de las Artes, Con el río a la espalda, Estación Posible y Ojo de Agua son algunos de sus principales textos literarios, entre muchos que ha plasmado para todo el pueblo de Venezuela. Así que le agradecemos al señor poeta Pedro Ruiz por estar con nosotros y compartir parte de sus textos. Gracias, muchas gracias en primer lugar a Venezuela por permitirnos cantar, por permitirnos habitarla, desandarla, compartir la historia que se está construyendo. Este Festival Mundial de Poesía ratifica las políticas que el gobierno bolivariano ha venido desarrollando desde que se fundó en el 2004 por hacer de Venezuela un país de lectores. En mi condición de poeta homenajeado, pues lo interpreto como un homenaje a la Venezuela profunda, a los poetas que estamos esparcidos en toda la patria nuestra, construyendo el sentido y el destino de la poesía. Y en este momento, construyendo la Escuela Nacional de Poesía. Es un honor para mí estar en esta mesa
con los maestros de la poesía venezolana, William Osuna, nuestro querido maestro Gustavo Pereira, nuestro querido poeta Tarek William Sack, poeta Luis Alberto Crespo, un hombre con quien he desandado Venezuela sembrando talleres de poesía, y por supuesto don Antonio Trujillo, que es también parte de esa memoria. Y quiero, antes de empezar, decir que aquí con nosotros están presentes los poetas que han venido, un número de los poetas que han venido de distintos estados de Venezuela a este festival, y que agradezco a ellos la gentileza que han tenido de venir a compartir conmigo este momento. A Esmeralda Torres del estado Sucre, Yuri Patiño de Mérida, Azul Urdaneta de Carabobo, Wilfredo Machado de Mérida, Joc Jurado de Portuguesa, Eleazar Marín de Aragua, Miguel Mendoza Barreto de Moraga, Fidel Flores de Anzoátegui, Hugo Sánchez de Trujillo, Juan Canelones de Trujillo y Ernesto Cañizales de Carabobo. Si sumamos todos sus nombres, construimos un gran poema. Bueno. Esa es la patria que tenemos. Bien. Yo voy a leer Con el río a la espalda unos textos, luego voy a leer de Fervor y Páramo, y después leeré unos textos entrando en los minutos que me corresponden, de Ojo de Agua. Y el domingo pues tendremos ya la antología que en el marco del festival se va a presentar allá en la Librería del Sur. Vengo de las aguas tranquilas y la paz de los surcos. El tiempo no frutece en sueños y la nostalgia duerme en eras donde quedaron huesos oidores de luna. Ayer mudé piedras y pájaros, instalé un río en el cuarto donde duermo. Las hojas en que escribo son barcos para la próxima mudanza. La maestra Gladys nos pidió un paisaje. A la mañana siguiente, en la escuela había barcos y montañas. Ana, Clara y Josefa pintaban frutas de árboles y entraban al salón de clase en transatlánticos, con un lazo azul de marineras. Cuando volví al pueblo, 15 años después, ya habían surcado todos los mares. Rotas semejaban el cauce desabrido del río y decidí soñarlas vegueras y litúrgicas. Para llegar hasta mi corazón hay que pasar un río. A veces ese río está crecido. A veces no puedes cruzarlo. A veces ese río te desconoce. Para llegar hasta ti hay que pasar un río. A veces ese río está crecido. A veces no puedo cruzarlo. A veces ese río me desconoce. Para llegar hasta nosotros, el río. El viajero es un sol. Ayer nomás acostó sus huesos mientras dormía su espíritu. Lleva las quebraduras de la tierra y no se queja. Mañana, cuando sea grande, el viajero regresará y con él todos los sueños y nos dirá: ¿a dónde fue la estación en que fui amado? Dígame, por favor, viento, ¿cuándo fue que navegamos a favor y tú me esperabas? El viajero no se ha perdido en el paisaje. Con el sol a la espalda, viaja iluminado cuando regresa a casa. Si se quiebra la hoja y el río ya no es mi canción, debe haber en los ojos de Dios un pequeño muchacho que como yo vaya cantando. Ya no cantaré la flor del día, ni me haré pequeñito en los mercados. Nadie me va a mirar de la mano del Padre. Crecí en los ojos de mi corazón. Todas las calles me amaban. Era uno de ellos y toda la inocencia se escondía en las palabras mayores. Éramos niños.
Cuando vienen a comer los más pequeños y la vida se vuelve primigenia, este susurro que yo ahora escucho me aleja del vacío. Las astromelias me regalan su magnífico cielo. Yo entro en su bosque y comienzo a escuchar esta tonada de antiguos labrantíos. Supe de dónde provenía aquel rocío sonoro desde que el ser humano andaba en vertederos y era su oído el señor del sonido. Por eso he venido hasta aquí, dijo el pájaro, y se perdió en mis ojos. De este libro, Ojo de Agua, voy a leer algunos textos. Para ponerle fundamento a esta mañana, voy a escribir un verso. Entonces tendrá alma la casa que he construido, y cuando pise el corredor bajo su alero, sabré que entro en un canto. La recorreré toda. Voy a sentarme allí, en aquel lugar donde tallé un vasco para asir una flor. La flor aquella que guardé en mi niñez, la que aparece siempre que rayo esta hoja que ahora lees para verme por dentro. Dile que vuelva, que regrese a casa antes de que en mí se oscurezca el corazón y se duerma la ishora. Aquí no conocemos el rencor ni la venganza y solo tememos al que pasó sin saludar porque va triste. Abajito de nosotros vive el Señor de las Flores y le voy a pedir cuando amanezca que deje aquí en la puerta una violeta. Sí, aquí lo que abunda es la humildad y cuando hay dolor cruje la casa. Dile que vuelva, que anoche el techo estuvo largamente quejándose. El banco que construí es de cedro y canta cuando lo toco. Él no sabe lo que vendrá, yo lo sueño. Después del silencio de esta casa, regresará a la algarabía de la inocencia. He entrado en conversación con los pájaros del Henri Pittier. Ahora me visitan y cantan. Hacen sortilegios en la mata de cerecitas. Después de comer y beber agua, dibujan un arco iris sobre el techo. Adiós, les digo, y pienso en Ramón Palomares, que los saludaba ya en el amanecer de Escuque, cuando el poeta volvía a casa y florecía aquel concierto de iguales en el patio. Siento nostalgia de lo que vendrá. Aquí florece el día antes de que amanezca. De pie frente a la noche oigo cantar la tierra. Para encontrar mi voz busco el aire de un pájaro. Siento nostalgia de lo que vendrá. Espero que el alba haga su aparición y voy al encuentro de su lumbre. En aquel arco iris que mirarán los ojos de Mateo, mi bisnieto, y que ahora es mío, encontré hoy la flor del día. Escribo una canción para iluminar el día. En ella va el fervor humano que me habita y la plenitud serena de la vida. Escribo una canción para ti, va a amanecer y hay tantos pájaros que oigo la alegría de la tierra sonar adentro como una mandolina. Escribo una canción porque el dolor no va a parir olvidos. Somos la dignidad de la inocencia, el acorde que oímos en este amanecer de nuestras vidas. Vamos juntos a transitar el día. Lleva una flor encendida la silenciosa muchacha. Yo vi en sus ojos la fe, la inocencia y la ternura. Vuelvo a casa, canto a solas y entro con fuerza en el día. Sé de dónde provenimos. Conmigo va la presencia de Inés, mi madre campesina, leve como mariposa tallada en piedras y ausencias. No nos van a desalmar, nos tejió el alma la vida.
Patria se llama la flor que llevaba la muchacha en sus ojos encendida. Un concierto que no cesa da la bienvenida al día. Frente a la angustia que somos, la alegría tañe la tierra y un himno sublime y tierno llena de aliento la vida. El árbol de cerecita me regala su dulzura. Trova hoy el nido sonoro, trova y alimenta el día. Y canta porque lo escucho, como mi pequeño canto, que si tú lo oyes, vive. En aquel campo donde nací, nos tratábamos de usted entre hermanos. Pedíamos la bendición al amanecer y al acostarnos. Padre y madre eran gente de oficios heredados. Cuando iban a ser un niño, arreglaban la casa. Madre era partera, mama la llamaban en aquel caserío donde venían al mundo en sus manos. Cuando los iban a presentar, todos eran Ruiz como ella, y como en los cuentos, nos tocaba crecer, vivir y sufrir juntos. A mí me quedan todos esos recuerdos. Era bonito nacer en aquel lugar donde todos éramos inocentes. Al que se marchaba, lo seguíamos amando sin nombrarlo. Un día regresaba vestido de alegría y andaba día y noche como si fuera domingo. Cuando se bebía toda aquella alegría desaparecía, hasta que nunca más sabíamos de él. Entonces vivía en los cuentos. Crecimos oyendo y persiguiendo mitos. Debajo de las piedras tintineaban y hablábamos con ellos. Nos adentrábamos en la noche buscando una botija, acompañando a un tío que leía las luciérnagas. El día que la tinaja emergió en la sequía, había un sol espléndido. Brilló y tintineó en un instante en nuestras manos y desapareció en el mismo ojo de agua donde lo encontramos. ¿Quién iba a imaginar que un día íbamos a ser puro recuerdo uno del otro? Yo no olvido el día, la hora y el pozo donde fuimos un solo ser y volamos. Por eso hoy amanecí escribiéndote. Es que diciembre siempre te devuelve y no habrá final si nos quedan recuerdos. Toma, toma mi pluma y sueña, es lo que yo hago, porque sé que en algún lugar de la tierra tú sigues siendo yo, pequeño río. Muchas gracias. Gracias. Muchísimas gracias, maestro, Gracias. por algo poeta homenajeado para Muchas esta gracias. edición del festival. La cultura como motor de cambio, que es lo que se necesita en la diversidad de múltiples culturas que tenemos en nuestro país y cómo tomarlas, hacer la poesía y plasmarla en un texto y compartirla además con compañeros, con colegas, con amigos que sienten la misma pasión y amor por las letras. De inmediato vamos a escuchar palabras de Tarek William Saab, abogado, político, poeta venezolano, fue líder estudiantil, jefe de la Oficina de Derechos Humanos del Consejo Municipal de Caracas, integrante de la Asamblea Nacional, claro, ante todo poeta. Aquí en este escenario es el poeta, pero así como es el defensor del pueblo en muchas cosas, también es el defensor de la palabra, de la poesía, del texto y sobre todo de la cultura. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Yo voy a, con todo el respeto, los presentes, mis queridos hermanos poetas, el poeta homenajeado, gran honor compartir este escenario con todos ustedes el día de hoy.
Y un poco lo que decía nuestro querido poeta Ruiz, el homenajeado en este festival. Antes de leer los poemas que me corresponden, yo quiero darle siempre un ánimo, yo diría, más allá de lo formal, sino espiritual, de mucho sentimiento al Estado venezolano, a las autoridades culturales, por hacer, yo diría, dentro de lo que es una agenda de Estado tan importante, en medio de tantos asedios, tantas amenazas, en medio de una guerra convencional o no convencional que estamos viviendo desde hace mucho tiempo, una pausa larga, infinita, para poder encontrarnos con el libro, con la poesía. Es un milagro para mí siempre ver que en medio de todo esto se haga la Filben de la manera como se hace, tan minuciosa, tan hermosa en todo el país. La congregación del pueblo, de los poetas buscando libros, encontrándose. Y obviamente el Festival Internacional de Poesía. Créanme que eso merece un aplauso y un reconocimiento, porque pueblos y estados en mejores condiciones que Venezuela no lo hacen, créanme. Y nosotros, ya esto para Venezuela es un asunto del día a día, realizar estas actividades. Voy a leer dos poemas de esta antología, En un paisaje boreal, publicada por Monte Ávila Editores, y posteriormente voy a leer de un libro en preparación, Un tren viaja al olvido, también algunos poemas. Quisiera comenzar con un poema que para mí es muy importante porque es una elegía a los padres, y para mí no hay nada más importante en lo personal que el recuerdo, la añoranza, el misticismo que para mí guarda la familia y los padres. Este poema se llama Oración desde una tumba de madera. Quiero la alegría de ver a mis padres vivos por última vez y arrojar a su paso granos de maíz, sin la imagen perforada del suplicio, la inclemencia y el rencor. Adiós, Padre, tus barbas blancas serán mi consuelo en las noches solitarias, amenazando con hacernos brasa de hielo en estas lejanas arenas de Dios. Adiós, Madre, regazo de mis sueños, apoyo para el miedo que turba mi vigilia. Adiós a tu mundo solar, donde entro a descansar arrullado a tu misericordia eterna. ¿Quién programa en el mundo terrenal donde el destino cuece su noria los desencuentros, las despedidas, las separaciones? Todas tienen un halo de suave melancolía, al aroma de llovizna cuando roza la tierra. Las flores, el rocío, las tejas. Cuando nos despedimos para no volver jamás, entramos en un bosque de eucaliptos, de cedros, de pinos silvestres y emprendemos un viaje sin retorno al paraíso. Adiós al humo expansivo de las fogatas. Atrás el misterio marcado de un futuro sepultado por la desdicha. Atrás la vasta soledad de las tinieblas. Atrás una caverna de nómadas
sus varas incendiadas al viento. Atrás el eco insondable de las rocas. Atrás el ocaso de un porvenir que nunca llega. Atrás la fría llovizna, el dolor infinito de una trunca madrugada. Atrás, más atrás aún todavía, cegados por la oscuridad de unos ojos, las memorias de un reino crucificado por las tumbas. Y este es un antiguo poema de mi casi primera juventud, se llama. Lo leo porque siempre me piden que lo lea, no sé por qué será. Se llama, este poema es una apuesta de amor. Si fuese posible convivir con alguien esencial y luego perderse, y volver un día y sentir que nada ha cambiado, y todo se aprestara a ser compartido sin temor, sin importar las pieles que pudimos haber conocido, y se encendieran otras vez las velas y los finos juegos retornasen con las mismas sonrisas y una nueva inteligencia, y la nostalgia atrás como en una amnesia quedara, lustrosas las fotografías recientes y presto el lecho deslumbrante a develarnos un nuevo misterio. Eso le pasa a Luis Alberto. Bien. Este poema se llama Un tren viaja al olvido. Un tren recorre el cielo oscuro de la medianoche y en sus andenes vacíos viajo del olvido hacia ninguna parte. Un tren recorre los fondos del alma a la medianoche y en sus andenes vacíos solo viaja el recuerdo. Aquel mundo desconocido que no pudimos ver jamás, ciudades remotas extraviadas en el misterio, idílicos paisajes, rostros de pálidas princesas disueltas entre luces y niebla. Más lejos del firmamento yace el páramo, la cordillera blanca y nevada, los luminosos colores, el imprevisto rayo del otoño que no cesa. Pájaros retornan del invierno y cruzan sus alas en las aguas del mar océano, ahogadas en el ocaso, huérfanos de barcos y veleros. Conmigo regresan solitario a los juegos y aventuras que tuve callado durante largas temporadas de riesgo. Lejos del calor y la paz familiar que entraña la casa y su bullicio, a pie, corriendo tras la fantasía del nuevo día que nunca llega. Donde en vez del libre amanecer, mis ojos solo avisoraron la interminable noche, corriendo en suburbios y callejones, hablando extraviado hasta la salida del sol en los portales de las casas, con amistades truncas y novias fugaces ya borradas por el viento.
con el presentimiento de tener en mi morral una brújula para vagar en esquinas vacías, en cimas lejanas, estrellado en muros rotos, levantado milagrosamente de otras fracturas, ahora esquivo los motores y el humo y su rudo engranaje. Melancólico, caminando, caminando, con la fuerza de los nómadas que descubren plazas y parques y terrenos baldíos y cielos tras la niebla y el frío y árboles casi siempre sin nidos ni pájaros. Y semejante a una novela cuyas páginas permanecen blancas y limpias, ya al final del enigmático sendero, otra vez, una vez, igual a la pared que cierra su pequeña puerta y la abre, miro hacia adentro como un fogonazo de luz, la sonrisa triste de mi padre muerto. Imágenes de una extraña belleza flotando junto a mí desde la eternidad, regresando de un largo sueño. Bueno, estos últimos. La casa triste de los cielos. Lenta pasa el agua que dibuja el río por los secretos tejados. ¿Quién sueña al sur del paraíso cuando su sonido de invierno golpea la orfandad del duelo, la revelación del pesado madero en mi espalda, abrazado invisible a los huesos de la vida y la muerte, vagando en un hilo hecho morada de luz y de sombras, en el firmamento de victorias y azares, con mi melancólica guitarra cerca del corazón, que cruzó para siempre el largo viaje y su último adiós, con canciones y aplausos, volando solitario, muy lejos del odio, hacia la casa triste de los cielos. Bravo, muy bueno, bellamente. ¿Quién nunca ha estado recostado en la hierba solamente, pensando? Desde la hierba a la caída del sol, sin el resplandor de los pájaros, las nubes viajan al cielo del misterio. Dormido en la hierba, soñamos ser eternos, jóvenes errantes, mirando en la intemperie al barco de la desolación, tan huérfanos de la noche y el alba, del crepúsculo y el río, navegando más allá de la muerte. Y estos dos últimos. A la caída del sol. Cuando llueve y más allá de la niebla se oculta el sol, los recuerdos viajan añorando un reino. Es invierno y a lo alto de la colina mi memoria alcanza el cielo de las aves.
como el sueño de una tierra sacra profanada. Al anochecer, una antigua edad nubla mi mirada. Es el ocaso del amor, nada por venir, nada. Pasaron fugaces los años de la melancolía, sin rumbo, junto a la estrella perdida de mis ojos tristes. En el cielo de tus ojos, aquella madrugada de niebla fue cuando alcé vuelo sin retorno hacia ninguna parte. A lo lejos, mi único equipaje era este extraño brillo en los ojos, hoy iluminado por un secreto fulgor. Entonces, ya sin ti, desaparecí como el niño que huye y pierde a sus padres en medio del río invisible, cruzando solitario el desamparo. Así, emprendí un largo viaje a la cima de la desolación y me lancé al vacío. Abajo, más abajo, caí a los fondos. Al cerrar los ojos, quise mirar a lo alto, pero mi único techo era el cielo infinito de tu hermoso amor. Triste. Para terminar, rosas negras. A una hora de la noche, el silencio reina bajo los cielos. Allí, nada de ti vive en mí. La pálida corona del desamor son las rosas negras de tu corazón muerto. Lejos de la quebrada del mar perdido, va la barca del niño sin nombre que ayer fui en el altar de mi padre. Devuélveme, Dios del desamparo, su aura más allá de los sueños. Libre como un gorrión sobre un tejado, miro aquella rosa negra en tu corazón de espinas. Y ya nada de ti jamás vivirá en mí. Nada. Gracias, Pedro. Muchísimas gracias. ¿Quién diría que a los 15 años en un laboratorio de física se descubre ese amor por la poesía, por la escritura? ¿Quién te dijo eso? Para que vea que uno Gustavo, está dateado. eso te lo dijo Gustavo Pérez. Para que vea que uno está dateado, porque esa es una edad importante. Claro. Aquí todo se sabe, entre poetas todo se sabe. Ya veo. Una edad importante, una edad bonita y una adolescencia en la que sale el fruto de la creatividad y del amor también por la literatura. Muchísimas gracias. Vamos ahora de inmediato a presentar a Luis Alberto Crespo. ¡Wow! Pero, Gustavo. Bueno, está bien. ¿A quién quiere? ¿Quién quiere que vaya primero? No, Luis Alberto Crespo, poeta, crítico, columnista venezolano. Esto es sorpresa, aquí nadie sabe. Esto es una ruleta. Fue ganador del Premio Nacional de Literatura en el año 2010-2012. Estudió periodismo en la Universidad Central de Venezuela, pero también estudió en París y ha estado dedicado, por supuesto, a la información de la cultura y de todo lo que implica el tema de la poesía. Ser poeta para Luis Alberto Crespo es una actitud y una manera de vivir. Vamos a escuchar de inmediato cuál es esa manera de vivir que ha tenido durante estos años. Bueno, muchas gracias. ¿Verdad? Emociona mucho estar de nuevo aquí oyendo y escribiendo la poesía, oyéndola, como decía López de Vega, ¿no?
eh, bueno, y sobre todo, como decía Gustavo, que es un momento, Gustavo Pereira, que es un momento extraordinario estos encuentros, porque uno se encuentra con sus amigos y los que va a conocer, y empieza a vivir la nostalgia de volverlos a ver y volver a estar con ellos, y así hasta el final. Bueno, yo voy a leer algunos poemas, para eso estoy aquí después de todo. Este es un libro que publicó Monte Ávila que se llama Lo peor de la púrpura, y todo el mundo me pregunta qué es eso de lo peor de la púrpura. Y yo digo, bueno, es cuando la pasión, cuando lo encendido que nos motiva y nos lleva a algún objeto de la vida, no es tan amiga. Cuando existe el olvido, el desamor, la duda, la muerte. Entonces, este es el sentido de este libro, o el que yo creo que es el sentido. Esto rudo que me quita la presencia y me quedo vano. Este paso por lo mustio que descansa y descarna hasta la pureza misma. Este socorro de la escasez que nos hace irradiar. Esto que arde acre y se me va de las manos. Dime, ¿dónde es? Dime, ¿cuándo? Y sácame de mí y prívame hasta de su sed. Valle de no ser, somos nosotros. Esto es un dolor que espera de donde vine. Dame tu mano, ocúrreme. Es cuello roto de paloma persignarse. Lo que vamos a vivir envejece. Con la estaca le están dando duro al mutismo. Trapo o paloma es filo negro. Quiero llevarte hasta mi roce, hasta casi como el veneno, eso tuerto de tan blanco. Esto es lo que sentimos. Lo sé porque socava. Cómo le gusta avivarse de ese modo. Cómo se esmera. Si se calmara, le diría, preséntame su corazón. Ni siquiera sabe qué es ni dónde. Deseo estar conmigo, hace tanto que lo intento. Me he sentado a su lado. Es nuestro solo lugar posible, lo único inmenso nuestro, la puerta entreabierta. Mis camisas me dicen, se las pone el barranco, Quevedo. Le robé al romero sus maneras de compungido. Le quité a la playa su color de hastío. No le devolví al cerro el dolor de su ladera. Le negué a la perdiz rojiza el equívoco, la falta, y engañé a la espina cuando la usé para consolarte.
Un costado de cerro tiene forma de súplica. Aquel follaje vuelve el rostro de su sombra como un destierro. De él fui mal orientado, paloma negra. Si lo hería, daba leche de su sangre. Se parecía a nosotros o a esta llaga lamiéndome que uso y que tengo aquí. Nunca podrás ser nadie. Nunca podrás ser nadie. Nunca podrás ser nadie. ¿Lo sabías? Es como el éxtasis de la pluma sola. Menos podrás tropezarte como la llaga que lame tu rencor. Cada vez que me cubro los ojos con mis manos, descubro que he vivido cautivo. Fuimos a encontrarnos, ¿será verdad lo de nosotros? Si es cierto que hemos regresado alando con un hilo lo asiago. En los oídos, una turca de pico rojo, como si nada, o por lo mucho, juntos. Quiero saber si al fin hemos sido siempre los dos, que de tanto sentirlo amado, ya no nos deja corazón. Se le desprendió. Yo sé, yo sé, ser es como ninguna parte. De ese modo me da lo que se abre y me cobra lo que fulgía y es llaga de haber sido. Pero, ¿quién eres tú, además del Espíritu, para mostrarnos lo que seremos a nosotros, los pálidos del ensueño? Lo extraño por la noche nos palpita y nos despierta con la luz de los contritos. El borde de la ventana continuaba en mí mismo. Su filo tenía forma de desánimo, de desgracia simple. Quedarme solo era un caballo. Sí, pero todo pájaro es una invención de su vuelo. También eres tú humo, ese pájaro carbonero, y un río que se quita el rostro si lo miras, o vuelve a ti como alguien que rasca un papel vivo y no sabe aún dónde cae si enrojece. Una tarde fuiste tú y tus usos de golondrina. Yo estuve al borde de tu boca bajo un paraguas derribado y como un místico busqué tierra negra donde todo o nada es sagrado o taciturno.
con lo lejano, yo me devolvía. Yo iba a ocurrir, a hacer lo otro, y me desamarraba y besaba cielo arriba, donde cada grieta es persona. Después, un petirrojo se hizo en mi oído y no supo que había escapado. Es así y tiembla lo áspero en la luz rendida. Pasó lo quieto, me perdonó cuando lo afligía el ramaje y perdió sus plumas. Es la púrpura, le dije. En esta hora final es lo peor de la púrpura, que arde y oscurece mientras te imagino y me dejas. Recojo hojas secas para entenderte. Tardo días enteros contemplando que no vuelven. Contigo a mi lado y aún sin encontrarnos, yo cuido cada silencio para escucharte, para que me oigas. Yo no tengo visiones, solo tengo miedo. Gracias. Muchísimas gracias. Usted decía que un poema o un poeta es todo lo que se relaciona con lo abstracto, pero también con la humanidad, la nobleza, la fidelidad, la dignidad y la ternura, y de eso nos ha venido a hablar un poco el día de hoy en este encuentro, en este Festival Mundial de Poesía de Venezuela. Pero ahora queremos presentar a otro maestro de Margarita para el Mundo, el maestro Gustavo Pereira, uno de los poetas y críticos literarios más importantes de nuestro país, que ha denunciado a través de sus textos los problemas culturales que aquejan a la sociedad y ha admirado además a los verdaderos revolucionarios, esos que según el maestro Gustavo no buscan ni piden retribución alguna por sus actos de valentía. Aquel que, según una experiencia contada, maestro, la primera vez que escuchó declamar a Pablo Neruda, pues le dejó una impresión un poco negativa, pero ahora, y luego de escucharlo en vivo, cambió su visión y, digamos, ha servido también de inspiración, un poco conocer y escuchar esos grandes textos y poemas que le ha regalado a Venezuela y al mundo en cada una de sus obras literarias. Muchísimas gracias. Buena. Gracias, muchas gracias. Ya hizo 40 años que falleció un amigo muy querido. Con él compartí muchas de esas vicisitudes múltiples de la vida. Y murió realmente muy joven, a los 45 años, de un infarto fulminante. Esta elegía que escribí para él, ya va a tener, por supuesto, 10 años, tal como ha ocurrido con la muerte del amigo. Y de alguna manera representa también un canto a la amistad. Elegía por Alfredo Maneiro. Yo tenía un amigo llamado Aventura, pero su nombre era Fulgor. Yo tenía un amigo llamado Torrente de Arena, Disparo y Osadía,
pero su nombre era reflexión. Yo tenía un amigo llamado Suprema Inteligencia, o más bien destello del pensamiento, o acaso aguacero sobre los techos de zinc de mi ciudad, pero debo decir que su nombre verdadero era sabiduría. Yo tenía un amigo llamado Lealtad, también nombrado duda y estratagema. Su única embriaguez era la de la vida. Yo le decía cántaro inagotable o desasosiego, y él sonreía como hilo de guitarra que apenas puede oírse entre el ulular del viento. Ahora que se hace nombrar viaje infinito, despedida o simplemente polvo, todos sabemos que su nombre es aventura, fulgor, torrente de arena, disparo, osadía, reflexión y también suprema inteligencia, destello del pensamiento, aguacero sobre los techos de zinc de mi ciudad y también sabiduría y lealtad y duda y estratagema y cántaro inagotable y desasosiego y nunca viaje infinito y nunca despedida y nunca simplemente polvo. Gracias. Este poema se lo dedico a la memoria de mi amigo Ramón Palomares, a quien tanto le gustaba el poema. Relojería. ¿Quién inventó las horas? ¿Quién dividió los días en minutos, segundos, angustias, zozobras y simplezas? ¿Quién complicó a tal punto el mundo y las pasiones? Tras los destellos siempre verá un mañana, limítrofe, implacable, tras la augusta razón, los imposibles. La lacónica sístole de todo corazón no respeta medida. Su sílaba padece la brevedad de un golpe en las entrañas y su resignación dormita para siempre en la nada. El primer relojero tuvo el deslumbramiento. Ninguna otra prisión alcanzaría en penuria la incordura del tiempo. Nuevos esclavos se uncen a los viejos. Desvanecidos en la niebla menguan o se destierran los antiguos placeres. ¿A cuántos minutos de distancia hallaré la suntuosidad secreta de tu cuerpo? ¿Cuántas horas me vedan la tibieza otrora cercana de aquella locura? De oficinas, de horarios, de locas jornadas sin sentido, las 4:05, las 23:10, la estúpida carencia de sentido, de centro, de sosiego, la paradoja de vivir más por menos. Devuélvanme mis soles, restitúyanme el cosmos de la vida radiante, serena y desafiante. La incertidumbre de hacer un poema. La incertidumbre de hacer un poema no es porque no haya lectores o amantes de la poesía, ni porque no queden almas sensibles sobre el mundo, tampoco porque a veces se derrumbe en nosotros con el escenario parte de la iluminación. Ni porque en el fondo hacer un poema sea el acto menos afortunado entre los muchos que la técnica tiene por estúpidos. La incertidumbre de hacer un poema parte del mismo poema, que finalmente ignora su papel como poema
y desea con fervor parecerse a una piedra, a la arena o al agua, o mejor, ser la piedra, la arena y el agua que todo poeta desdice. Este poema parece que es de obligatoria lectura porque en el fondo del corazón de todo ser humano, cuando digo corazón me refiero a la razón sensible, ¿no? Un sentimiento de justicia imperecedero e independientemente de la cultura a la que se pertenezca, por atavismo o por elección, más por atavismo que por elección, siempre en ese fondo del corazón palpita esa sed de justicia. Sobre salvajes. Ustedes saben que el argumento central de todo colonialismo es la inferiorización del otro, ¿verdad? Y nuestros indígenas, los habitantes primitivos, primarios del continente americano, fueron tachados desde siempre por el colonizador como culturas y seres inferiores. Es el pretexto del colonizador que no ha muerto, porque el colonialismo sigue vivo en nosotros, porque somos sus hijos y sus víctimas al mismo tiempo. Los pemones de la Gran Sabana llaman al rocío chiriqueye etacú, que significa saliva de las estrellas, a las lágrimas enúparupue, que quiere decir guarapo de los ojos, y al corazón yeguanenepue, semilla del vientre. Los guaraos del delta del Orinoco dicen mejocoji, el sol del pecho, para nombrar al alma. Para decir amigos dicen majocaraiza, mi otro corazón. Y para decir olvidar dicen emoniquitane, que quiere decir perdonar. Los muy tontos no saben lo que dicen. Para decirte tierra dicen madre. Para decir madre dicen ternura. Para decir ternura dicen entrega. Tienen tal confusión de sentimientos que con toda razón las buenas gentes que somos les llamamos salvajes. Y finalmente, para concluir, estos 4 somaris, es decir, 4 pequeños textos breves, que por no llamar poemita, se me ocurrió denominar con un neologismo, que no significa nada. Somari. De saber que te llamabas penumbra, yo habría sido escondite, agujero o zanja solitaria, pero te hiciste llamar mediodía y no te hallo en el resplandor. Somari, solo tú y yo sabemos qué significa esta caricia discreta. Somari, todo heroísmo verdadero es subterráneo y anónimo. Y finalmente, Somari de la eternidad. Todo empieza y termina en la eternidad, pero la eternidad no sabe de nosotros, sus pobres soñadores. Gracias. Gracias. Gracias al maestro Gustavo Pereira, él fue homenajeado en el 5º Festival Mundial de Poesía, aquí realizado en nuestro país. Seguimos dando el derecho de palabra y por supuesto de lectura de estos poemas al poeta William Osuna, nacido aquí en nuestra ciudad capital, poeta, editor y docente. Dirigió el taller de poesía del Centro de Estudios Latinoamericanos Rómulo Gallegos y el taller de poesía de la Casa de la Cultura de Maracay.
Ha ganado, por supuesto, varias premiaciones en la Bienal José Antonio Ramos Sucre, Manuel Díaz Rodríguez y en la ciudad de Caracas. Y también el Premio Nacional de Literatura en el año 2008. Le damos la más cordial bienvenida y, por supuesto, estaremos prestos para escuchar los poemas y recitales que tiene bien para nosotros. Gracias. Bienvenidos todos y todas. Recuerdo por un momento un poema de Ungaretti, o un fragmento, donde él dice, mi illumino de inmenso. Y esa misma emoción me viene como una emoción mística, porque es una llama. Y uno se ilumina de inmenso cuando está entre amigos. Es un don que hay que aprovecharlo. Decía mi querido hermano, amigo Luis Alberto, que poco nos vemos, pero es una gran alegría cuando uno se ve, es una fiesta. Intercambiamos palabras, pensamientos, poemas y sobre todo el suceder de nuestra vida, que abarca muchas esferas, la cultura, la poesía, en mi caso el inveterado béisbol, el deporte, en el caso de Luis Alberto la hípica. Y qué maravilla se hace ese calembour gigantesco de palabras, de idioma, de emociones, encontrarse entre amigos. Decía, estoy hablando como un predicador puertorriqueño, pero decía San Pablo que uno de los dones era dar. Y aquí los poetas están dando su poesía y yo me siento muy ufano por escucharlo. Este poema es un fragmento de un poema muy largo que es como una especie de homenaje a la ciudad donde nací, Caracas, y también a ese gran poeta Pérez Bonalde, al cual he mimetizado como he mimetizado a muchos de mis afectos y a muchos poetas. No vengo de la nada, sino vengo también de esas expresiones que fluyen a mi lado. Caracas es un vagón rojo y crema que cruza el horizonte. Va desprendido entre los aros de la molienda. Suena como vapor en fuga. Vuela. Allí voy agarrado al tubo niquelado. Miro por la ventana tu boca de fresa, mi ciudad de los cielos de cobre. Detrás de los edificios se levantan remolinos de polvo. Una pared blanca que divisa el cementerio general del sur, donde miras al otro lado la tumba del pelotero José Pérez Colmenares. En un baldío, los muchachos se galoparon la burra de Pestana. Ayer uno de ellos le compró flores y una botellera ámbar ranurada para acariciar ese cuerpo de tormenta que se avisa. Dientes de burra, dientes de mula. En el pajonal quedó la aguja de oro. Nadie la encontró. En el barrio los conejos miraban por la ventana. Las pelotas de béisbol quebraban los vidrios. Reventaban los faroles de la tarde. Y mi infancia es una hostia quebradiza. Me cubre de humo contra las paredes del cielo. El viento la cuajó en los ojos de los gatos. Miró por la cerradura. Pasan mis padres en un reflejo ocre,
rasgando el aire. Esta mañana el sol ardía sobre el oro de mayo. Deberías haberme visto en la vía, sentado sobre los colores del amaranto y el infinito azul de los pájaros. Caracas se abría como un sol de puertas batientes. Llegaban los muchachos del campo a colocar su llave en el mazo de barajas. Se paseaban como reyes montados en los autobuses Circunvalación número 5. Gilberto Contreras se aferraba al pescuezo de su gallina blanca. Rumboso ejemplar, esa gallina bailaba guaracha hasta el amanecer. Cuando Gilberto no las prestaba, en sus ojos se avisaban cielos turquesas, la hora en que bebían agua las corocoras. Yo soñé que estaba desnudo a la intemperie. Acostado en mi cama flotaba por la ciudad y por blancos edificios. Cercano a las nubes mi cuarto limitaba con las estrellas hacia un patio de aerolitos. En el horizonte crecían membrillos en jalea y miel. El árbol de guayaba que plantó mi abuelo, escarchado en oro, desprendía sus frutos y todo giraba como una rueda mecánica por los caminos del universo. Yo tenía una almohada y una lámpara incrustada en las terrazas del cielo. Delante de mi cama cultivaba flores, tenía un jardín, una vaca marrón y un gato cazacometas. Cerca de mí el viento cantaba la música de los astros. Pasaban inmensos barcos con los viajeros perdidos. Mi padre en su buick marrón. Mi hermano arrojaba latas de cerveza por la ventana. Mi madre recogía semillas de ciruela. Saludaba con su manita blanca. Hacia el sur giraban ciudades entre ladrillos iluminados. Hacia el norte los paisajes se escondían detrás de avisos luminosos. Vivían dando alaridos. Había mucho humo allí dentro. Eran paisajes de amoníaco y sal. Yo volaba por los barrios de mi ciudad. Miraba cada rincón. En Santa Rosalía me gritaron los muchachos: «Epa, Osuna, tienes la cara tiznada». Así que me fui a completar mis abluciones cerca de unas nubes que entraban por Petare. Las aguas estaban a punto de reventar sobre el mar de Oriente. Mi cama iba atada a la cola de un burro generoso. El burrito salía en los poemas de antaño. Era un celaje arrojando candela por el rabo. La ciudad derribaba sus puertas batientes entre los callejones parroquiales. Pasaban los trenes. Saludaban las muchachas con sus pañuelos de colores. Yo sacudía los hombros, el cuello como un campeón de box en su noche estelar. Reía, sacaba la cabeza por una ventana de aire. Caracas aflojaba en la esquina sus tuercas de acero. Pasaban los peces ensartados por el hilo de la buhonería. El cielo brillaba en jalea azul como piel de foca. Madonna mía, necesito detalles. El mundo no me dice nada. En las vidrieras miro los trajes de primera comunión.
los mandiles sagrados, la esquina de Velázquez. Allí se me Santa Rosalía el amor, se me esquina como agua purísima y sombra de la mañana. Me busca en Velázquez, el muy amor me llama con un vaso de hierro. Entre viento y pinto, clavel rojo, pasa el puente, va por Peláez, los almacenes de cuero, bota larga de amor, vuela a Cruz Verde, arde en Santa Teresa, flama que enciende los túneles de la avenida Bolívar, aire que das como todo y nada, alegre como un tambor de cielo, amor, esa luz que fue y es. Yo quisiera, para terminar, con el permiso de todos ustedes que son lectores de mi maestro, a él no le gusta que le digan maestro, entonces yo para disfrazar el término le digo sensei, que es Gustavo Pereira. Esto se acostumbra, digamos, lo acostumbraban en el Siglo de Oro, y mi maestro también, don Francisco de Quevedo, que hacía mímesis de los grandes poetas latinos, Marcial, Catulo. Y yo hice una mímesis de un gran poema, espero no me vayan a linchar en la salida, que es también mi versión sobre Salvaje. Esta versión le pido el permiso a mi querido maestro Gustavo Pereira, se las voy a entregar. Los malandros de la gran Santa Rosalía llaman a los desprevenidos, ven acá tú, párate y pégate contra la pared. ¿Qué significa hilillo de sangre? A las lágrimas cachazo en la frente, que quiere decir cabeza vendada. Y si te vi, diles que fue con un pizarrón de escuela. Y el corazón bobo igual que el reloj. Los malandros de la gran Santa Rosalía también dicen me jocogí. Acentuado en la I, verbo pretérito. Sin escritura posible en la lírica venezolana. Estopa, para nombrar el alma. Para decir amigo, dicen convive, sol y noche, o Gustavo, o algo así. Y para decir olvidar más nunca, quiere decir depende. Los muy rufianes saben lo que dicen. Para decir tierra dicen cancha. Para decir madre dice torre o me dieron el la. Para decir ternura dicen navaja. Los muy avisados no duermen en sus casas. Tienen toda razón. La buena gente que somos, los enviamos a cortar pinos de vez en cuando a los bosques de Canadá, patios de Guarena o montes de Yare. Muchas gracias. Muchísimas gracias, William Osuna. Si Gustavo quiere hacer un derecho a réplica, está en todo su derecho. Ustedes saben que William creía que yo me había ofendido cuando él me mostró la primera versión de ese poema. Y entonces estaba todo avergonzado porque realmente alguien le daría un chiste malo diciendo que yo estaba bravo. Al contrario, yo celebré profundamente esa parodia, que es genial por otro lado, extraordinaria. Muchísimas gracias. Bueno, vamos a concluir este acto con otro de los grandes poetas de nuestro país, artesano y poeta, nacido en San Antonio de los Altos
y además cronista oficial del municipio Las Alias. Ha publicado importantes poemarios que le han dado y otorgado premios municipales en el estado Miranda, en el municipio de Huaycaipuro, también aquí en nuestra ciudad capital, y fue poeta homenajeado en la edición número 15 del Festival Mundial de Poesía. Antonio Trujillo, bienvenido, muchas gracias. Muchas gracias a ustedes, gracias a los amigos, las amigas y bueno, todo este recital que hemos escuchado hoy, agradecido pues con el destino de la palabra. Nos decía Juan Sánchez Peláez en aquellos talleres de los años 80, que cuando llegamos todos inocentes allí en aquella mesa de Altamira, y dice, ¿ustedes están seguros que les gusta la poesía? Dijo Juan. Sí, nosotros todos. Bueno. No vamos a comenzar hoy este viernes, sino el que viene. Y ustedes piénsenlo bien, porque si logran escribir algo, van a tener muchas enemistades en la vida. Entonces, a lo mejor ustedes son felices y están entrando en un camino de muchas angustias. Piénsenlo bien. Y nosotros fuimos pues al otro viernes como buenos mártires y el destino nos tiene aquí frente a ustedes. Muchas gracias a todos. Voy a leer algunos poemas salteados de distintos poemas y algunos inéditos. Al mirlo de esta hondonada le tumbaron su país, un pomarroso en la espuma, ahora habla solo unos árboles después, baja los valles y el nombre del Tuy, un río, es su frontera. Corté la rama, este poema está dedicado a Juan Sánchez Peláez. Corté la rama sesgada hacia la tierra, eso impide lo fatal, protege el tejido y las hojas regresan de la muerte. Para lo nuevo, la luna hace lo suyo y Dios guarda el misterio. Hablamos de la otra muerte, la que nunca llega, pues para ella no tenemos cuerpo, somos de la niebla y Dios lo sabe, de allí nuestras vidas tan relucientes. Lijar es un acto sagrado, todo el daño al árbol se limpia en este instante, es arreglar una muerte, hablar con él mientras escuchamos su última exigencia. Lo hacemos y algo nos convence. De cedro es Dios cuando impide y ofrece la palabra de su reino, cuando tu hoja en blanco no tiene oficio y te obliga descalzo a mirar tanta niebla. Un árbol da madera noble y nunca lo sabe, también ignora el momento en que es derribado. Así jamás estaremos a mano con los vacíos del bosque, esa fortuna del aire acostada a hachazo limpio, ese dolor de cielo te persigue hasta el fondo. Solo quien labra oye el universo. Es fácil decir árbol, otra cosa es saber dónde nace y tallar este remordimiento. Un pájaro, antes de morir, insiste a pico y sonido, cruzar no la fronda, sino el árbol que lo sostiene. Esta obsesión lo vuela a otra verdad y su nervio ya no mira los campos ni espera el oro de aquellos árboles. Un pájaro, antes de morir, vuela por dentro hasta la rama de su propio destello. Muchas gracias. Estos son unos textos inéditos que estamos trabajando. Yo digo estamos porque uno se los consulta a la gente, a los amigos, y a veces uno hablando solo, parece otro. Entra a tu vacío, se hostila toda penumbra. En la casa del cielo
gobierna lo invisible. No traduzcas, Dios lo sabe y talla en tu alma, nunca en los árboles de afuera. Taller literario. Así como quien marca un lindero, una tierra sin ejidos, lo inocente de nosotros ignora el daño y somos dados al deseo de escribir sobre el alma de una hoja el cuerpo del universo. Desciendo y los bambúes no dejan ver, tallan un asunto de la luz. La hondonada oye y guarda lo escrito por el viento. Abajo en el naciente algo tiembla, me atengo al sonido y la arcilla es otra en la boca de un pájaro. Mística si el ave se asola en ese punto del silencio y trueca una palabra el cielo por esta hoja de la tierra, si en ello la muerte silba en su aura y nunca oye las piedras. El cedro ya es niebla. Esta vez busco la casa del escriba. Aún vive el que libera su túnica y ciego de espíritu lapida mis palabras. Si oyes un río, invoca su nombre, no como quien entra, sino como quien llega a oír el curso de otras almas y guarda en tu memoria la antigua manera de llamar a los dioses, de poseer en demasía lo que el mar nunca devora. Me marcan con sangre de drago. Estoy en la luz de un barranco y me guardo en lo salvaje por ver si puedo atar los cestos, cruzar a nado la playa de mi espíritu. Muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias por haber asistido, por habernos engalanado en nuestro estudio aquí en Venezolana de Televisión, y a todos los participantes. Este festival que inició el día de ayer, gracias a ustedes, el día de ayer, aún quedan días, y bueno, se van a seguir realizando este tipo de encuentros, y qué sabroso saber que hay más de 200 venezolanos, poetas, desplegados no solamente aquí en Caracas, sino en diferentes estados de nuestro país, para poder llevar la poesía, la cultura y el encuentro literario, y qué sabroso también que Venezuela sea nuevamente el epicentro de estos poetas internacionales que han venido a escucharnos y a intercambiar saberes del amor, de la tristeza, de la poesía, de la vida misma, que es lo que refleja la poesía. Gracias a ustedes por haber venido, a ustedes por supuesto por también habernos acompañado, y hay una amplias actividades que se van a seguir desarrollando a través de las plataformas del Festival Mundial de Poesía de Venezuela y por supuesto a través de todo el cronograma que se ha desarrollado para ustedes hasta el próximo 23. Feliz tarde. Gracias.